Eriizooba naija okugamba aha bushuma. Okurugiirira ahari Mbabazi, munywani we akamwanjurira omushuubuzi orikumanywa nka John Bosco Mujuni owaamugizire ngu baine eby'emishuuburo ebi barikukorera aha mikutu ya za kanyabwengye nikwo mukaha miriyoni ikumi ezi yaatungiremu amagoba okumara esande ishatu zonka. So hamwe bakampa miriyoni emwe ni nk'emitwaro nk'ashatu n'etaano omu weeks ezi ishatu zi naasevingiremu miriyoni zangye ikumi. Kandi obumwe okyenda nk'okurya ebyokurya otaineho cash ya Uganda ogyenda owa John Bosco aha Foodmart akugira ati ngaaha rya ati nyowe onyoherereze ki? Onyoherereze dollars. Mbabazi naagira ngu John Bosco Mujuni ou abaingi barikumanya nka Uncle JB na na banywani be abari omu kihome hati bakamugurisa eitaka rye yaabongyera na miriyoni 42 zaaba miriyoni 52 ezi baabaire nibamugira ngu niziza kukora amagoba beitu aho niho baakomire kugamba nawe okuhitsya na hati. Ahari oru tuza Silver Back Hotel ahakuba niho baabaire bariire. Mbwenu abantu bariya waabareeba n'abantu b'amaani, baine amamotoka g'ebeeyi, bakuvuga ebintu baine ebintu birungi kandi okareeba na John Bosco ogu owa Foodmart, oreebera kimwe n'omushaija w'amaani, mbwenu oreebera kimwe n'abantu bahuriire, abantu baine obuteeka, baine families, otakubaasa kuba kwikiriza ngu abantu nabaki nibabaasa kukunyaga ninga abashumu nibabaasa kutwara esente zaawe ninga abashumu nibabaasa kuba abashuma otakubaasa na kukiikiriza. Ogu naagira ngu bwanyima y'akaire abantu aba baherize kumwiba, abashaija babiri abaamanyirweho erya Dismas na Rauben bakakwatirwa omuri Kampala aha nshonga nizo zimwe ez'okwiba omu muringo gw'okukoresa intaneti. Mbwenu manya nti ogwo omuntu oyandeetsire John Bosco niwe niwe kinyereka boona ati aba n'abantu bangye ninkora nabo. So manya nti mbwenu nikiza kunyorobera uwe kumutwara omu kooti akabitebya nawe tukareeba kooti ekatushariramu. Kwonka nyowe eki naabaire ninteekateeka tikwo kyabaire. So state ku yaaherize agira ati mbwenu Ati ogu John Bosco ati nanye ku naaza kureeba naareeba mbu nawe ni victim mbu nawe bakamwiba. Ati shi nyebuuza bakamwiba kashi eyamwibire nooha? Sandra akagumizamu naabanja John Bosco Mujuni kwonka ngu yaatandika kumutiinisiriza. Nza aha restaurant egyo eya Foodmart kureeba Bosco naakora ki naija naataahamu omu restaurant nyowe nkanshutamire aheeru. Ku naareebire ndeeba Bosco kandi naagaruka naaruga omu restaurant omunda naashohora. Bwanyima y'edakiika nka makumyana, ndeeba akandi kabanga rya pooriisi yaija. Nyecura afande Ssali aija anyeyanjurira ati ati oine omushango. Nti nyine mushango ki? Angira ati omushango ogu oine, ati baatugye aha orimu nooza kureetaho akajagarro. Mubuuze afande nti kwonka shi ogwo omushaija yaakugambira ku nkumubanja miriyoni ikumi? Yaakugambira ku naamutwire aha pooriisi ebyabaireho ku yaabaire naija kuzishashurira omu kooti ebyabaireho byona? Yaakugambira ku yanshutamisize na munywani wangye aha Acacia Hotel ati naaza kutandika kunshashuraho sente ebyo byona yaabikugambira? Ati ebyo byona tiyaabigamba. Tuhikiriire John Bosco Mujuni ninga shi Uncle JB orikugambwa kuba yayejumbiire omu bushuma obu Kandi ebi nibyo atugambiire. Ati ezo issues ziri omu court. Issues ziri omu court. Kandi ziri omu court beitu tinkazigambira simu ndikudiscussinga n'abantu. Amakuru aga gashakwa Ruth Nuwamanya.